N'amahoro, yego nanje ndashima Imana. Hama ku mazina yanje nitwa Ikorugamba Christophe. Yego nanje nagira nje mu ihiganwa ry'abotsindira umuriyoni. Jewe rero umugambi mfise, jewe mu bisanzwe ndafise ahantu ninarakose hari avance y'amezi 2, mfise n'umutahe wo kudandaza, wo kurangura amata. Rero mugabo naciye ngira inzitizi yuko ntafise congélateur canke frigo noza ndayabikamwo kugira ntapfe. Ego hamwe rero jewe nogirirwa amahirwe mukantora hanyuma nkatsindira uwo muriyoni, vyoca bimfasha kugura frigo yo kuza ndibikira amata, hanyuma nkakora umugambi wa cafétéria. Ego inzu iriho narayirishe amezi 2, hanyuma ndafise n'umutahe mutoya w'amata wo kurangura amata n'imikate canke ibitumbura. Ego ndafise umutahe ushika ku 200,000. Rero nkaca mbura congélateur canke frigo kugira amata ntaze arampfana, hanyuma bigaca bigenda neza. Rero sawasawa, muhezagirwe, mugire n'ibihe vyiza, Imana ibahezagire. Ego.